Wyobraź sobie, że jesteś zespołem indie. Wyobraź sobie, że grasz świetny koncert. I wtedy zostajesz porwany przez kosmitów. Tak zaczyna się najnowsza gra kanadyjskiego studia Pop Sandbox, stworzona dzięki wsparciu z platformy Kickstarter. Loud on Planet X to gra bazująca na muzyce i klikaniu odpowiednich przycisków w jej rytm. Twoim zadaniem jest obronienie sceny muzycznej przed atakami kolejnych fal kosmitów. Na swojej drodze spotkasz wielu różnych przeciwników. Niektórzy będą uciekać, niektórzy będą się klonować, a niektórzy wybuchać. Design przeciwniku jest dopracowany tak samo jak szata graficzna całej gry. Jeżeli uda Wam się odpowiednio długo utrzymywać kombo, to cały ekran zacznie pulsować kolorami, nadając całej grze prawdziwie imprezowy klimat. I chociaż gameplay może wydawać się monotonny, to gra jest wciągająca i jak się już wkręcisz, to bardzo ciężko będzie się oderwać, zwłaszcza, że soundtrack jest genialny. Grę stworzono we współpracy ze znanymi zespołami i muzykami indie różnych gatunków, a usłyszeć można m.in. popowy Tegan & Sara, rockowy Mads czy hip-hopowego Shada. To ogromny plus, ponieważ słysząc znane utwory gra się o wiele chętniej niż do nieznanych wykonawców. Nie wszystko dało się jednak zrobić idealnie. Chociaż gameplay jest dobry, to zabrakło mi większego dopasowania go do muzyki. Brakuje na przykład synchronizacji pojawiania się przeciwników do grającego utworu. Gra jest dostępna zarówno na platformach mobilnych Android i iOS oraz na PlayStation 4 i Steam, a ja grając na PC dostrzegłem brak optymalizacji do gry padem, co jest trochę zastanawiające, skoro można grać również na konsoli. Mimo wszystko gra jest zdecydowanie godna polecenia nawet dla osób, które na co dzień nie są zainteresowane grami. W mojej subiektywnej ocenie przyznaję jej 3 gwiazdki.